sorry bazalwane isiXhosa ilizwi lesithathu. Mfazi nango unyana wakho. Andule athi kumfundi ilizwi sorry libele ukulisho likuncwadi kaYohane. Incwadi kaYohane, I think uJohane ngesizulu. Chapter 19 ivesi u27. Andule athi kumfundi lowo, nango unyoko. Uthi mfazi nango unyana wakho. Abe athi nyana nango mfazi nango unyana wakho. Nyana nango umama wakho umfazi. Amen. Lapha kwelizwi bazalwane sibona uYesu kwindlela ebheke eGolgotha lapha ayobethelelwa khona. Kule ndlela ayihambayo akukho mnandi, izinto ezenzeka kuyo, uthwele umnqamlezo, bayambetha bamenza yonke into. uYesu ngaphambilini masiya kwincwadi kaMatthew chapter 4, I think ingu25. Kukhona apho ebephilisa khona enabantu abaninzi ababemlandela besuka kwindawo ngendawo ngoba ebekwazi ukubanceda. Kodwa kuthe ngokuba sekufika ixesha lokuba uYesu ahlukunyezwe kwindlela eya eGolgotha, ebesehamba nabantu ingabantu abathathu ngoba yayingumama wakhe, ingumfundi abemthanda kunye nomnakwabo umama kaMaria. Amen. Uthi ke uYesu mayebheka ephezulu esiphambanweni, athi mayebheka ezantsi abone umama wakhe enqunguphele. Amen. Abone umfundi abemthanda beva ubuhlungu. So uthi xa babheka ababantu ababoni ngathi baphelelwe lithemba. Amen. Abone ubuhlungu ababuvayo. Lapho ke uyaqala ke uYesu uyabaxelela into yokuba mfazi nango unyana. Aphinde atsho futhi nakunyana, nyana nangu umfazi. Amen. Oko ke wayezama ukuthi njengoba ebabona into yokuba ingathi baphelelwe lithemba ngokuba uYesu bona ngendlela abebesenza ngayo nendlela kwakungayo, kwakungathi mhlambi akekho balahlekelwe, akho umuntu azophinde abe khona futhi ebomini babo. So uYesu uyabakhumbuza ke kule game uba kwindawo kuyo iba njengoba bekhona bona ebukhoneni bakhe beyihambile yonke le ndlela enkonzweni okanye ebukhoneni bukaThixo, ilapho uzofumana khona umzali. Amen. Ilapho uzofumana khona usisi. Amen. Nabo ke siyambona apha ebahlanganisa bafundisa uthando uba mabathandane. Amen. Banakekelane. Amen. Xa usebukhoneni bukaThixo awutsho into yokuba andinayo umzali. Abazali sibafumana apha, nami ndinosisi apha bazalwane. Amen. Ndinabazali apha bazalwane, mama ndinaye kodwa apha ndizive ndicomfort. Ndinabazali ebukhoneni bakhe. Ile nto ke uYesu wayezama ukuyifundisa umama wakhe kunye nomfundi ebemthanda ukuba mabangacingi into yokuba ubomi buphelile. Unyana ukhona babathandane bathathane. Amen. Uthi ke akuva loo mazwi unyana umfundi ebemthanda athathe uMaria. Amen. Ukhombisa ukumnakekela nokuva amazwi ebeshiwo nguYesu. Uyamthatha uyamsusa kule ndawo enepain ayibhekileyo, amsuse kule ndawo obuhlungu abhekileyo. uYesu uthi meshiya lo myalezo ubanyana nango unyoko, mfazi nango unyana. Amen. Uthi meshiya lo myalezo understand la mazwi umfundi, understand amazwi lo mfundi. So wayesifundisa into yokuba kumele sazi into yokuba noba singashiyo bangabikho abantu abasithandayo even kwiifamilies zethu, kodwa xa sisebukhoneni bakhe uthando lukhona bazalwane. Amen. Abazali bakhona apha. Amen. Obhuti bakhona. Amen. Yinto awayeyishiya eyibethelela into bangabi ngathi njengoba kuhambe yena engekho ubomi buphelile. Akuphelanga ubomi ebukhoneni bakhe, yonke into iyenzeka. Ngenxa yexesha bazalwane ndizocela ukwehla. Amen.